Чӑваш чӗлхи эрнинче сӑмах ӑстисем СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина ячӗллӗ илемлӗ вулав конкурсне хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал вӑл 7-мӗш хут иртрӗ. Сӑнарлӑ чӗлхе вӑйне шӑпӑрлансем те, аслисем те хӑйсен ӑсталӑхӗпе ҫирӗплетрӗҫ. Йӗкелрен вӑрман шӑтать, хунавран вӑрман хунать теҫҫӗ. Вулав конкурсне хутшӑнакан ҫамрӑк артистсем те ҫавнашкалах. Вӗсем мӗн ачаран тӑван чӗлхепе калаҫса, хӑйсен ӑсталӑхне аталантарса, туптаса ҫитӗнеҫҫӗ. Пултарулӑх уявӗнче чи малтан сцена ҫине тухма тивӗҫнисем ача пахчине ҫӳрекенсем пулчӗҫ. Эс пушмакпа тӗлӗнсе ҫынсем тӑраҫҫӗ, аннерен вӗсем ыйтаҫҫӗ. Вӑл та ку пукане ӑҫта тенӗ Марине? Елчӗкри вӑтам шкулта вӗренекен Анна Усанова ҫак конкурса ача садӗнченех хутшӑнать. Кашнийӗнчех тӗплӗн хатӗрленнине палӑртать вӑл. Эпӗ мӗнрен тӗлӗннӗ мӑр-мӑр кушак калав каласа паратӑп. Эпӗ ӑна аннепе вӗреннӗ. Чӑн-чӑн артистӑн хӑюллӑ пулмалла, унӑн нимрен те хӑрамалла мар. Ӳссессӗн эпӗ артист пуласшӑн. Конкурс 3 тапхӑрпа иртнӗ. Пӗтӗмӗшле унта республикӑри район-хуласенчи, ҫавӑн пекех унӑн тулашӗнчи пин ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вулав конкурсӗн пӗр тӗллев – ҫав чӑвашлӑх туйӑмне ачасенче ҫуратасси. Пур ӗнтӗ, сӑмах май каласассӑн, 136 ҫын хутшӑнаҫҫӗ, вӗсенчен 80-шӗ чӑвашла калаҫаҫҫӗ, 56-шӗ вырӑсла. Ҫав 80 ҫынтан 34-шӗ ача садне ҫӳрекен ачасем. Вӗсем ҫакӑнта килсе сцена ҫине тухса пӗрремӗш хут мӑнаҫланаҫҫӗ, чӗлхепе мухтанаҫҫӗ. Вӗсем кураҫҫӗ, пирӗн вӑйлӑ чӗлхе, эп вӑйлӑ чӗлхепе калаҫатӑп. Ман пекех вулакансем эп пӗччен мар, нумайӑн. Ҫулсеренех конкурс аталанса пыни, унта хутшӑнакансен йышӗ ӳсни чӗресен кӑмӑл-туйӑмне ҫеҫ мар, чӑваш халӑхне те савӑнтарать. Тӑнӑҫ пурнӑҫ пултӑр тӗнчере, сар хӗвел пуриншӗн те пӗрре. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.